Sağlıklı, güçlü ve daha kaliteli bir yaşam sürmek için kanalımıza abone olmayı, beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Kuru öksürük, nefes yollarını tahriş eden birçok faktörden kaynaklanabilir. Bu nedenle, öncelikle kuru öksürüğün altında yatan nedeni belirlemek ve tedavi etmek önemlidir. Bununla birlikte, kuru öksürükten kurtulmak için şimdi söyleyeceğim öneriler yardımcı olabilir. Bol sıvı tüketin. Su, çay ve sıcak sulu içecekler kuru öksürükten kurtulmak için faydalıdır. Sıvılar, mukusu incelterek solunum yollarını temizlemeye yardımcı olur. Nemlendirici kullanın. Nemlendirici kullanarak, solunum yollarının nemli kalmasını sağlayabilirsiniz. Bu da öksürüğü azaltabilir. Bunun için nemlendirici spreyler veya buhar banyoları kullanabilirsiniz. Bal tüketin. Bal, öksürük ve boğaz ağrısını hafifletmek için kullanılan doğal bir ilaçtır. Balı, ılık suya veya çaya ekleyerek tüketebilirsiniz. Boğazınızı nemli tutun. Kuru öksürük, boğazın kuruluğundan kaynaklanabilir. Boğazınızı nemli tutmak için pastil veya gargara kullanabilirsiniz. İlaç kullanın. Eğer öksürüğünüz şiddetli ve rahatsız edici ise, doktorunuzun önerdiği ilaçları kullanabilirsiniz. Öksürük şurupları veya ilaçları, kuru öksürüğün azaltılmasına yardımcı olabilir. Ancak eğer kuru öksürük uzun süre devam ediyorsa veya diğer semptomlarla birlikte görülüyorsa, bir doktora danışmak önemlidir. Kanalımıza abone olmayı, başkalarının da videodan faydalanabilmesi için beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.